Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, panglalah COVID-19 nasional kauningin sampun sayan tedun ring kalih rahina ungkuran. Ring tanggal 3 Juli warsa 2022, wilangan kasus harian nasional tedun, saihang sareng rahina sadurungnyane kantos panyiuan diri. Risampun petang rahina kapanggih kalih talian kasus. Indik wilangan pasien padem COVID-19 kauningin tedun saihang sareng rahina sadurungnyane kantos limang diri, wilanganipun wenten ring sor limang diri. Asapunika taler pawewehan pasien kenak COVID-19 nenten nglangkungin kasus anyar. Wilanganipun panyiuan diri. Anut saking data Kementerian Kesehatan, nyihnayang pawewehan kasus COVID-19 wenten langkungan 1.314 diri, dadosnyane wilangan kumulatifipun langkungan 6 yutaan diri. Raris pasien kenak langkungan 1.000 diri. Selanturnyane pasien padem wenten petang diri. Asapunika taler kawentenan pasien COVID-19 sane kantun karawat wenten langkungan 16 diri miwah suspek wenten 2.986 diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.